Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no Liab Xya Caum Tsib yuav muaj ib txoj paj huam coj los hais rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem rau saum huab saum cua no. Txawm kuv hais tau zoo li cas los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Txoj paj huam no nws muaj lub npe tias hlub tsis sib tau, los peb sib coj los mloog seb nws ho mus tau zoo li cas na. Me leej muam tus neeg kuv nco, sim neej no hlub tsis sib tau, koj thiaj dhau mus ua luag li. Siab quaj dhi thaum koj nrog luag, luag tau pua koj lawm tiag ne. Kuv ces ntshe kawg tag li no, ntshe xyoo no yuav tsis hnov qab mus ua nyab lawm tav ntuj no. Tsis hnov xov thiab koj lub moo, mus tau zoo tsis nco tom qab. Pw luag npab muab rau luag ncoo, vim txoj hmoo los kuv hmoov phem, koj thiaj tshem kuv ntawm koj mus, mus hlub tus uas koj no nyiam. Daim ntawv tiam los tsis zoo, tim lub xyoo los lub caij nyoog, los sib yoog los hlub ib vuag, lub kua muag ntws los ua mob. Ua pos chob ua lub aws ncus, hais tu lus uas mob tag kev, koj sawv kev khiav ntawm kuv mus. Siab puas tsus vim koj no dag li kob nag ib vuag dhau mus. Kuv quaj hu koj tsis rov los, kuv nyob tos koj tau ntev xyoo. Ua neeg ntsoov tau ntau lub hli, tsis ntseeg li kuv tso tsis tau koj. Rov mus txog wb tej qub chaw uas thaum ntawd kuv puag koj ntag, koj txawm dag kuv los puas chawj. Taug kev qawj mus saib wb tej kev, pem lub tsev wb niaj hnub mus nyob, luag muab nphob rhawv dua tshiab tag lawm os. Thaj chaw no muaj ua chaw ntoj ncig, rov mus ncig wb tej qub chaw, mus ko taw muaj koj nrog kuv. Tej chaw thuv ntawm tsob qab ntoo, lawv muab hloov dai lub vev vias rau neeg siav mus tsim kev hlub. Li thaum ub wb mus tsim muaj, kom luag ruaj txhob zoo li wb, es txhob swb rau txoj kev hlub uas qub qub zoo li kuv no. Muab tso nrog txoj paj huam kom xob khuam kuv siab lawm xwb os tus neeg kuv hlub es. Yog nej leej twg nyiam mloog paj huam thiab no, pab mus caum kuv thiab subscribe rau kuv. Muaj lus ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua rau lwm txoj.